Wy'n tro gyfeillion, dyma'r Eglwys Santes Fair, ble roedd y coffin tywysoges Siwan wedi cael mewn bedd. Ond yn anffodus, dwi ddim yn gallu mynd i mewn yr eglwys hwn achos mae ganddyn nhw gwasanaeth yn digwydd o mewn hyn. Felly, y bachod maw oedd bod dwi ddim yn gallu bod mewn hyn achos ella bod mae ganddyn nhw gwasanaeth, ond dwi ddim yn siŵr iawn, ond gawn ni weld. Reit. Be dwi'n mynd i wneud? O! Mae'r clychau wedi stopio canu. Ond dwi ddim yn siŵr iawn os mae'n yn posib i fi dod i mewn. Ond ia. Ond mae'r tywod yma yn llawer gwell na beth digwyddodd cynt. Ia, felly mae'n eithaf o gwell. Ia, dyna ni.